Don happen. My guy wey be lab scientist, he don go buy laptop, he wan dey do yahoo. Jesus! Like this, me too, I don vex. I don vex, I don para. I don go buy desktop. Apostle, we hear of this. I don go buy desktop. I never buy CPU. Who get the one wey you no dey use? Funke! Make you borrow me. If I don cash out, I go settle am. I need mouse too, keyboard, in case you get fairly use. Share with me. Will you keep quiet?